an die Spitze vorgearbeitet. Ist jetzt Achter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Ist jetzt Zehnter, etwa 5 Sekunden hinter dir. bist jetzt Erster. 10 Runden hast du noch vor dir. Ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Williams.